Sabin ko sibil johar aling bedia. Tising nen video ke madhyam te bu mendo kahani bu nel marsaleya. Nen kahani ren utum do Maded San tana. Ondo nen kahani ren olken king do Chakadar Gagrai tiking tene. Ayarpa badaon ayarte ape taete ek namra nivedan mena chi, agar ape nen video bani pe atkareya, endo nen YouTube channel jo abue Asli Zindagi 2.0 nabu subscribe nota. Pure jagar ko ka jagar ke temar nen kahani bu ungkudu. Nena munu sumai rea jagar tana. Ho ko jagare likate chi nen Maded San do ho ko do kako namli. Goil Kera hatui te Singi Ol kuti re mendo Dalai Kela nutum te mendo hatu mena. Nen hatu re pure te do gau ko mena kua. Gau ko tare uri ko ondo gundi likan ko sabin likan ko tain gia ko. En lika ge mendo gau te re mendo gundi uri taikina. En gundi uri jauge pata tasad ko ating jom lagi din si ra tai. Nen uri metam jauge raki torsa Badai Kela, Badaila hatu gara kuti te betana ondo Maded okonta olla kana inta re din si senenete en Maded chetan re towa joro atu. En chanam ondo ating ating te huju hure. Neka jauge din si hubao tante musing din nen gundi uri ye malik chi gau eni udu tene nen uri din si okona senoa mentea. Musing din chanap do nen gundi uri jabe ra tai taikina, en imteng chanap aya chanap chanap te en gundi uri ye chanap chanap te seneyana. Chanap chanap te sena kada nen gau, ente neli tene thik Badaila gara johe parom keda, parom ked chanam Maded okon re olla kana, enre tanda tupa kete enre towa joroe taikina. Nen uri gusie nina nel kete sama dang dang rengana chanap do. En chanap din si ating lika pata ko tasad ko ating ating te ado wa pae rue hurena. Nen jagar uri gusi haturen ko jagara ko tana. Haturen ho ko nena kako sariyo taikina. Chanap do gapater musing en lika ge en uriye chanap chanap te sabin ko senena te ko nel ki. Kage nen uri do sarite nen Maded re towa joro atu mente ko atkar kida. En chanap te chirgel ked doko sabin ni Maded mente seba sada ko suru yene chi ungkudu yene. Sue sue te hatu japa japa ren ko sabin ko chirgel keda. Gur, gotom, towa, ba men leka kisum kisum jinis kote ko seba sada ki chanap do nen Maded. Nen jagar do en somai rea jagar tana, chimteng rail line ko atede dan taikina. Rail line do British sorkar ated chi taikina. Nen rail line do Habra te Bombay joka atedo tia taikina. Nen rail line do ungkru lena, Habra te ungkru lena, ondo na nikate ko ated di taikina. Sikepi likate ated ated te, na do thik okonta Maded San minai en tate ko ated beta keda. Na do inta ete na ko nele tana chi okon pate dursu tene mentea. Endo thik Maded San okonta olla kana en likate muli ge dursu ge nelo tando en likate ge rail line joko ated te ako namtan taikina. Rail line ated tan kodo hatu paren koge taikina. Ente do en kodo ko adana chi ninta re ni Maded San tana chi bunga tana mentea. Ente nen ated tan, ated chiten sayop ko, rail line jo ated chiten sayop ko, en ko ko jagara ko tana chi kage ni do Maded San ninta olla kana chi ni do bunga tana mente. Ente na nen ated chiten jo Angrej ko chi kajire do sayop ko, en ko mene tana, यहाँ कहाँ मादेड है? ये मादेड क्या होता है? ये गॉड क्या होता है mentea. हम नहीं मानता है, यह पत्थर गॉड कैसे हो सकता है mentea ko inka kaji ko tana. यह सब झूठ है, यह बकवास है, तुम सब बात नहीं मानोगे। Nen leka kaji jagar te jiteo jana sayop do. En likate en kaji ko kako manatingena te Angrej ko en Maded San lekate ge hura doko bai kida. Nen tare paititen ko esu pure ko hasu yena chanam do. Hasu yen chanam, patri jo ko bicheo tada rail patri ina aete kumcheng yana. Aete ge kumcheng yana. Ja lekate ninta re rail line doko ated kida, mendo naa inta joka gulai no ge biyure kene. Maded San ayar pare mendo buru mina. En buru en imtenge ko bu'u kida. En buru na do Bogda buru mente bu meta'a. Bu buru ayar pare Karo gada do mena'a. Nen jaga re gada kuti nele re esu pure sugar ge nelo'a, esu sundar ge nelo'a menteya. Rail line atediyan chanam rail gadi ko sesen ungkuduyene. Imteng riya nena mendo sari jagar tana. Chi dinsi mendo rail gadi maded santa bitaen chanam inta ae tege tingu. Driver ko sama ko aka danda wa udu te. Jawge gadi ko seno tanre inta ae te tingu chanam do juka gadi chanam ae te senoa. Nen lika riya silsila jawge hubao tan taikina. Musing din riya jagar taikina, Rourkela paete mendo mal gadi huju tan taikina. En huju tan mal gadi re driver do Angrej ge taikina. Inte inta re maded santa re gadi do ae te bondo ena. En gadi ren Angrej udu tene chi jawge ninta re nika ge bondo a gadi. Ina kurkurte ae ta ae te banduk mendo ol kete jawge ninta rege nen gadi bondo a mente maded san pate banduk dursu kete maded san pare tuti tode keda. Maded tuti to'oyan chanam tara jana juka lika kicha'ayana. Kicha'ayan chanam en kicha'akan taete tua dur dur tan joroyana. Imteng chirgel keda nen Angrej chi, "Oh God he" mente chirgel keda. En chanam do en driver chi Angrej okoni tode keni, eni a mute hura ko, lutur hura ko mayom otliyana. En chanam ja chilkete Goilkera station ko agu betali. Chanam goyana e. Goyan chanam Goilkera station japa re mendo matkam daru subere ko topa kie. Nen maded san chi Badaila haturen maded do jid maded tana mente en chanam sumjao yana ko sabin. Sarige maded san do osoli ondo jid maded tana mente ko atkar keda. En maded san seba sara lagin mendo Sadhu Baba minaiye. Siu Jatra ondo Sawan redo esu pure hoko ninta teko sen japana. Nen lekate nen kahani chi nen jagar do chabao ninta rege na kaji redo Goilkera station te nena do 45 kilometer re maded san mondol do mina. Endo nen kahani lagid ninta rege nabu tunduye mar, nen kahani tising chabaen te nen video ninta rege bu tunduye. Endo chilke bu atkar keda nen rea juka comment ko latar re bu ol angkaya. Na nen February mahina Mage chandu menteya. Nen re abu test series ko okon ko idi abu enko esu pure chut ke sath re mage chut re nam daiye. Okon ko ichuk mena ko nen WhatsApp number re sampark kete abu id daiye bu. Mar ando mise aling peteya sibil johar.